ណា សូមកញ្ញាពីលោកចាស់ជាថេរៈ សូមទាំងសង្ឃ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ diseyya. Taṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto rājattha pātimokkhaṃ adisessāmi. Taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇāma manasikaroma. Yassa seyyapattī sā vicareyya, santeyyapattiyā taṇhaṃ bhavitabbaṃ. Anāyabhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne sarameṇo santaṃ āpataṃ na vicareyya, sampajjinnamusāvādassa hoti. Sampajjinnamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sarameṇena bhikkhunā panena visuddhipekkhena sante āpate āvikātabbē, āvikatā hissa phasso hoti. Tattha kho āyasmatā niddinnaṃ, tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhe evametaṃ dhārayāmi. Niddinnuddesaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghassa ājīvasamāpanno saṅghaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatthaṃ methunā dhammaṃ parisevayi, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā atinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe atinnādinnarakkhīno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyuṃ vā, corosi kilesamaluhāsiddhino sīti, tathārūpaṃ bhikkhu atinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā samparāyaseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, puriṃsakaṃ hi iminā pāpakena atijīvitena matante jīvitā seyyoti, atikkattamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu aniddinnaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ dassanasamodicāreyya, itihidaṃ iti passāmīti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddheti kho evaṃ vadeyya: Accayannamevaṃ āvuso avacaññāmhi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musāva labhanti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Tattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhate bhikkhuhi sataṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañciccetānakasukavisuddhe aññatra supinantaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atinnā viparena tena cittena methukāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggahaṃ vā venaggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atinnā viparena tena cittena methukāmaṃ duṭṭhullaṃ aveccahe obhāseyya, yathātaṃ yuveyuvatamethunā upasaññattāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atinnā viparena tena cittena methukāmaṃ sasantake attakāmaparicariyā yāvannaṃ daseyya, ātattake bhikkhunīparicariyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasaññatena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, atthāya vā purisamāthu purisassa vā atthamatthaṃ, kiyyātaṇhā vā ciraṭaṇhā vā antamasatthaṃ khaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññatthikā yo pana bhikkhu nakkhattaṃ kārayamānena assāmikaṃ uddissaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatrettaṃ pamāṇadikkhasā dvetassavidatthiyā sugatavidatthiyā tiriyasattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parakkamanaṃ. Sārambhe ca bhikkhu vatthusmaṃ aparakkamane Saññatthikāye padakkaraññe bhikkhave anabhineyyavatthussu desanāya pamāṇaṃ veyyākaraṇameyyaṃ. Saṅgahiyati sesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṅkaraññamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Taṇhe bhikkhave vatthuṃ desetabbaṃ anālappassa aparakkhamanaṃ. Ālappi ce bhikkhu vatthusmaṃ aparakkhamaṇe mahallakaṃ vihāraṅkarañña bhikkhave anabhineyyavatthussu desanāya. Saṅgahiyati sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathādūsaṃ appatītamūlakena pārājikena dhammena anuddeseyya, appeva imamhā brahmacariyañca āvayātā aparena samayena samanuggāheyyamano vā asamanuggāheyyamano vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ ahate bhikkhu cādusaṃ pattadhāte. Saṅgahiyati sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tathādūsaṃ appatītaṃ aññabhikkhuyassa adhikaraṇassa kañcidesaresamatthāya upādāya pārājikena dhammena anuddeseyya, appeva imamhā brahmacariyañca āvayātā aparena samayena samanuggāheyyamano vā asamanuggāheyyamano vā aññabhikkhuyañceva taṃ adhikaraṇaṃ ahate kaccidesaresamatthāya upādāya bhikkhu cādusaṃ pattadhāte. Saṅgahiyati sesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa pattiyā aparakkameyya bhedanaṃ saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyeyya paggayattatāya, so bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyaṃ: Mī āyasmā samaggassa saṅghassa pattiyā aparakkameyya bhedanaṃ saṃvattikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyeyya paggayha, adhāsessamedhāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno abhivadamāno ekādisā phāsā viharati. Evañca so bhikkhu bhikkhu avacanīyamano tatheva pakkaṇeyya, so bhikkhu bhikkhu yāva tatiyā samāno bhāsitabbo tassa padaṇisacceyya, yāva tatiyā samāno bhāseyyamano taṃ padaṇisacceyya, cittaṃ kusalaṃ no ce padaṇisacceyya. Saṅgahiyati sesā. Taseva kha pana bhikkhu sahabhikkhu anantanuvattakavaggaveṭakā ekā ve dve vete yāvete evaṃ vadeyyaṃ: Mī āyasmantā ete bhikkhu kiñci āvayātha mevete ce so bhikkhu vineyya vete ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruccañca ādiyeyya voharante cina tena bhāsete amhākampetaṃ khammete. Te bhikkhū bhikkhu evamassa vacanīyaṃ: Mī āyasmantā evaṃ vacettha, no ce so bhikkhu idamevete, no ce so bhikkhu vineyya vete. Mī āyasmantānaṃ tesaṃ pāturahetassamedhāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno abhivadamāno ekādisā phāsā viharati. Evañca te bhikkhū bhikkhu avacanīyamano tatheva pakkaṇeyya, te bhikkhū bhikkhu yāva tatiyaṃ samāno bhāsitabbo tassa padaṇisacceyya, yāva tatiyañca samāno bhāseyyamano taṃ padaṇisacceyyaṃ, cittaṃ kusalaṃ no ce padaṇisacceyyaṃ. Saṅgahiyati sesā. Bhikkhu paneva dukkaccayatthikā hoti uddissa pariyāpannassa saṅghapattissa bhikkhu saddhamekaṃ vacano attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, hampāyasmanto kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, varamattha mama vacanīyāti. So bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyaṃ: Mī āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyaṃ, mā ve āyasmā attānaṃ karotha, āyasmā pe bhikkhave te dosa ahatthamena bhikkhave āyasmantaṃ vakkhati sahatthamenā, evaṃ saṃvattahethassa bhagavatā parisāyāti. Te aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena. Evañca so bhikkhu bhikkhu avacanīyamano tatheva pakkaṇeyya, so bhikkhu bhikkhu yāva tatiyaṃ samāno bhāsitabbo tassa padaṇisacceyya, yāva tatiyañca samāno bhāseyyamano taṃ padaṇisacceyya, cittaṃ kusalaṃ no ce padaṇisacceyya. Saṅgahiyati sesā. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nagaraṃ vā upanissāya viharati kaḷoddhusakkapāpasamācārā, addhusakkapāpasamācārāti, santeva so yanti ca kaḷāni ca tiṇṇannuttānīti, santeva so yanti. So bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyaṃ: Āyasmā kho kaḷoddhusakkapāpasamācārā, āyasmantā kho pāpakasamācārāti, santeva so yanti ca kaḷāni ca āyasmantā tuttānīti, santeva so yanti ca pakkamantaṃ āyasmā imamhā āvassaranti adhivasena. Evañca so bhikkhu bhikkhu avacanīyamano te bhikkhū evaṃ vadeyyuṃ: Janakāyikāmino ca bhikkhū, desakāyikāmino ca bhikkhū, mahākāyikāmino ca bhikkhū, bhiyyokamino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti ekaccaṃ na pabbajenti. So bhikkhu bhikkhu evamassa vacanīyaṃ: Mī āyasmā evaṃ vace: Na ca bhikkhū janakāyikāmino, na ca bhikkhū desakāyikāmino, na ca bhikkhū mahākāyikāmino, na ca bhikkhū bhiyyokāmino. Āyasmā kho kaḷoddhusakkapāpasamācārā, āyasmantā kho pāpakasamācārāti, santeva so yanti ca kaḷāni ca āyasmantā tuttānīti, santeva so yanti ca pakkamantaṃ āyasmā imamhā āvassaranti adhivasena. Evañca so bhikkhu bhikkhu avacanīyamano tatheva pakkaṇeyya, so bhikkhu bhikkhu yāva tatiyaṃ samāno bhāsitabbo tassa padaṇisacceyya, yāva tatiyañca samāno bhāseyyamano taṃ padaṇisacceyya, cittaṃ kusalaṃ no ce padaṇisacceyya. Saṅgahiyati sesā. Uttarattha kho āyasmanto therassa saṅgahiyati sesā. Dhammena vā paṭhamāpattikā cattāro yāva tatiyā kāyassa bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āvaccatvā yāvatatiyaṃ janaṃ paṭijahāti, atītvā tena bhikkhunā agāmā parivāratā, parivārasena bhikkhunā uttarajārato bhikkhu miyānattāya paṭipajjitabbo. Janamiyānatto bhikkhu yātaseyya avasatthikāno bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu āpetabbo, ekeneva cano avasatthikāno bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ āpeyyassā bhikkhu anāpeto bhikkhu gārayhāya, tattha samāyati, tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisāddiye, dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisāddiye, tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisāddiye, pārisāddeyyāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅgahiyati seso disā anadheto. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā, ye odisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu mettagāmino sataṃ ekaṃ apayirāha parajjane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyyathāti manasādiyā vācasā āpajjikā disvā attānaṃ dhammena aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅghiyati sesena vā paccattiyena vā. Yena nisajjaṃ bhikkhu parajjamāno attānaṃ dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghiyati sesena vā paccattiyena vā, yena vā sā sādiyā vācasā āpajjikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato, na heva kho pana pacchāṇaṃ āsanaṃ hotu nilaṅkammaniyaṃ, alañca kho atimettagāmino uttaraṃ aveccahe āvasitaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mettagāmino sataṃ ekaṃ apayirāha nisajjaṃ kappeyyathāti manasādiyā vācasā Upāsikā disvā tiṇṇannamāyena ñātaraññena vadeyya aparaṃ asaṅghe tisaccena ve pācittiyo na ve nisajjaṃ bhikkhu aparicemano dvannamāyena ñātaraññena kāretabbo saṅghe tisaccena ve pācittiyo na ve yena ve saha saddeyya vācasā upāsikā vadeyya tena saha bhikkhu kāretabbo ayaṃ ve dhammo aniyatā tathāyasmantā dvāyaniyatadhamme tathāyasmante bojjhaṅge kaccattā pārisaddhi. Dutiyampi bojjhaṅge kaccattā pārisaddhi. Tatiyampi bojjhaṅge kaccattā pārisaddhi. Pārisaddhitāyasmantā tasmā taṇhaye evametaṃ dhārayāmi aniyatuddesā anatthetā. Ime kha panāyasmantā taṃ nissaggiyā pācittiyā dhamme uddiseyya āgacchanti anatthetā cīvarassa bhikkhunā pattasmiṃ katthāne dasahāparamaṃ atireka cīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ atikkāmeyya taṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anatthetā cīvarassa bhikkhunā pattasmiṃ katthāne kāretabbaṃ ce bhikkhu tacīvarena vā pabbajeyya aññatra bhikkhu sammateyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anatthetā cīvarassa bhikkhunā pattasmiṃ katthāne bhikkhuno paneva kālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khappameva kāretabbaṃ no ce sāpare pūrena saparamattena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pare pūreyya saddeyya pabbajeyya tato ca uttaraṃ nikkhipeyya saddeyya pabbajeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā pūrṇa cīvaraṃ dhovapeyya ve rajjapeyya ve ākārapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā aṭṭhatā cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññātapravarakaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ ve gahapatānaṃ ve cīvaraṃ viyopeyya aññatra samayo nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyasmayo jhānacīvaro vihati bhikkhuno tacīvaro ve ayaṃ tattha samayo. Tañca aññātako gahapati ve gahapatānī ve bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santarottaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ chetitabbaṃ tato ca uttaraṃ saddeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatesso ve gahapatānāya ve cīvare chetabbaṇṇaṃ upakkhaṭaṃ hoti iminā cīvare chetabbaṇṇena cīvaraṃ chetapitvā adinnaṃ bhikkhuṃ cīvare ajjhāti samayite tatra ce so bhikkhu pubbe avarato upasaṅkamanto cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata mā āyasmā iminā cīvare chetabbaṇṇena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ chetapitvā chetīhīti kalyāṇakamyataṃ āpaddeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa uppannam aññātakānaṃ gahapatīnaṃ ve gahapatānīnaṃ ve pañcacīvare chetabbaṇṇaṃ upakkhaṭaṃ hoti imehi mayaṃ cīvare chetabbaṇṇehi pañcacīvarāni chetapitvā adinnaṃ bhikkhuṃ cīvare ajjhāti samayite tatra ce so bhikkhu pubbe avarato upasaṅkamanto cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata mā āyasmantā imehi cīvare chetabbaṇṇehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ chetapitvā chetītha ubho vassantehi gaṇheti kalyāṇakamyataṃ āpaddeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa rājā ve rājabhoggo ve brāhmaṇo ve gahapatikā ve duṭṭhena cīvare chetabbaṇṇaṃ cīvaraṃ chetabbaṇṇaṃ pahīneyya iminā cīvare chetabbaṇṇena cīvaraṃ chetapitvā adinnaṃ bhikkhuṃ cīvare na ajjhātehīti soceti tato bhikkhu upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya etaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvare chetabbaṇṇaṃ abhihaṭṭaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvare chetabbaṇṇanti tena bhikkhunā sudduṭṭho avamaso vacanīyo na kho mayaṃ āvuso cīvare chetabbaṇṇaṃ paṭiggaṇhāmi cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāmi kālena kaviyyanti soceti tato bhikkhu evaṃ vadeyya atthi panāyasmanto koci veyyāvaccakaroti iti cīvarate kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro na disitabbo ārāmiko ve upāsako ve esa kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti soceti tato taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhu upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya ayaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ na disasaññā taṃ samayo upasaṅkamanto āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhāsati cīvarate kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ cāditabbo saritabbo atha me āvuso cīvarena dvattikkhattuṃ cādayamāno sariyamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya cittaṃ kusalaṃ no ce abhinappatteyya catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramattamahibhūtena uddissa dadātabbaṃ catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramattamahibhūtā uddissa dadamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya cittaṃ kusalaṃ no ce abhinappatteyya tato ca uttaraṃ viyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinappatteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinappatteyya yatassa cīvare chetabbaṇṇaṃ abhihaṭṭaṃ tattha samaṃ va kātabbaṃ duṭṭho va pahītabbo yaṃ kho tamhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvare chetabbaṇṇaṃ pahīnantaṃ na tattha bhikkhunā kañci atthaṃ anubhūteyya yathāyasmanto āsakaṃ va uppāsakaṃ va nissate ayaṃ tattha samayo cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kauseyyavisakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu satthakalakkhaṇaṃ elakalomaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na va pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dveveka satthakalakkhaṇaṃ elakalomānaṃ ādiytabbi tatiyaṃ ādiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocārāyānaṃ anaticche bhikkhu dveveka satthakalakkhaṇaṃ elakalomānaṃ tatiyaṃ ādiṭṭhānaṃ catutthaṃ gocārāyānaṃ na va santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na va pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ ārena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ visejjitvā ve avisejjitvā ve aññaṃ na va santhataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhu sammateyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisajjaṃ santhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇa santhatassa samattassa katvā viṭṭhaṃ ādiytabbi ātabbo na kāranāya anaticche bhikkhu purāṇa santhatassa samattassa katvā viṭṭhaṃ navaṃ nisajjena santhataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnaṃ kappatappattassa elakalomāne uppajjeyyaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ saha dhāretabbaṃ asante hārake tato ca uttaraṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovapeyya ve rajjapeyya ve vicchādapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittarupariyataṃ uggaṇheyya uggaṇhāpeyya panūkataṃ ve ceteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvahāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavappayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kauseyavaggo dutiyo. Dasahāparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmeyya taṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu Yo pana bhikkhunā pañcapattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetabbaṃ, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana tena bhikkhunā saṃvattaṃ bhikkhu parājeyya, nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parājayapattāpariyantā, so ca tassa bhikkhunā pattitabbo, ayaṃ te bhikkhu pattā yāvabhyantarāya dhāretabbo ti, ayaṃ tattha sampajāya niddhāpanādanikalyāṇena bhikkhunā parājeyya, niyyānikaṃ bhesajjena seyyathīdaṃ. Sabbaneva netaṃ dālaṃ vatthukahaṇe taṃ paṭiggahetvā sattappamāraṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjithametaṃ ātakkhamayātaṃ nissaggiyā pācittiyaṃ. Mesassa kammānanta bhikkhunā vassakkassa ekacivaраṃ pariyesitabbaṃ, atha mesassa kammānantaṃ katvā nivesetabbaṃ. Arayena ce mesassa kammānantaṃ vassakkassa ekacivaраṃ pariyesitabbaṃ, atha mesassa kammānantaṃ katvā niveseyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupattā anattamano ācanteyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ navaṃ cīvaraṃ viññāpeyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissaññātiko gahapati ve gahapatāni va taṃ navaṃ cīvaraṃ viññāpeyya, tatra cassa bhikkhu pubbe aparājitā taṃ navaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, etaṃ dvāvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viññāyati, ayaṃ taññakaraṃ. Āpattiñca suvittiñca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitaññakaraṃ, uṭṭhāpeyya ve nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupajjeyyāmāti. Evañca bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupajjeyyantamassa panamattamattampi, nissaggiyā pācittiyaṃ. Dasahāna khandhaṃ khande kariyamāsu paṭhamaṃ bhikkhunā paneva accikacivaраṃ uppajjeyya, accikaṃ mānīmānī pana paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ca uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Upavassaṃkhāpanākaṭṭhakapannamaṃ yāni khāpanattāni āraññakāni senāsanāni santike-sammattāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu sennāsane viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvarantarakāre nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhunā koci deva paccayo tena cīvareneva upavaseyya, chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvareneva upavasitabbaṃ, tato ca uttaraṃ upavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇasaṅkhikaṃ libhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Tattha āyasmanto taṃ nissaggiyā pācittiyaṃ. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve anuvatte pācittiyā dhamme uddissa āgacchanti. Sampajānā musāvāde pācittiyaṃ. Amusāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhupasaññā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ puttassa uddhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariyatthattarattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukamena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukamassa uttariñca paññaṃ vācāhitvā maṃ daseyya aññatra viññūhe, purusavaggahetvā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttare manussuttāmaṃ āroceyya, bhūtasmaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuṭṭhalaṃ appattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya ve gaṇhāpeyya ve, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo. Pattaṃ mā bhū udake mā pā ṭhāpeyyattha, pācittiyaṃ. Aññāudake vahessake, pācittiyaṃ. Ujjhāpanake bhayānake, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅkhikaṃ maññaṃ vā bhedhaṃ vā visaṃ vā gacchaṃ vā ācukkhase santaratto vā santarāpetvānantarāpakkammanto neva uttariṃ anantarāpakaṇṇaṃ bocchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅkhike vihareyya santaratto vā santarāpetvānantarāpakkammanto neva uttariṃ anantarāpakaṇṇaṃ bocchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅkhike vihareyya naṃ pubbakataṃ bhikkhūnaṃ upagacchaseyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so upagamissanti, ete pāpaññe raddhamānāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupattā anattamano saṅkhike vihāraṃ ākaṇṭheyya vā ākaṇṭhapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅkhike vihāre aparavihāsagatiyā hajjapataṃ maññaṃ vā bhedaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatā veragāssa ākalatapānāya ālokassanti veragāmāya, dvādañca cātunnassa pariyāyaṃ pahāreti petetvā attadātabbaṃ, tato cāraṃ pahāreti petvā attadāheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇasampāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya, pācittiyaṃ. Bhūtukamavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu sammatto bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Sammatto ca bhikkhu atthaṅgate sāriyā bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno upaseyyaṃ upasaṅkamanto bhikkhuniyā āvatteyya aññatasamayo, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo kalyāṇā hoti bhikkhuniyā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Amisāhita bhikkhū bhikkhuniyā āvattantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññātaparavattako, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvaraṃ ekaddhānamekaṃ paripāceyyantamassa kammantarārampeyya aññātasamayo, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo. Tathāya samayo sādhukamanīyo hoti bhikkhu saddhiṃ sammatto saṃvarituṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattiyaṃ ekanevaṃ abhirūheyya aṭṭhaṅgamiṃ vā addhagamiṃ vā aññātatiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ bhikkhuniyā paripācetaṃ vaṇṇavantaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe ekahi samārambhe, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ ekaukāyaraho anisaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Āvādavaggo tatiyo. Akalyāṇena bhikkhunā ekauvāsato bhuñjitabbo, tato ca uttaraṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayo, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo kalyāṇasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo adinnāgamanasamayo anivāraṇasamayo mahāsamayo samaṇabhūtasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññātasamayo, pācittiyaṃ. Tatiyā samayo kalyāṇasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhu paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhihaṭṭho pavāreyya ākaṅkhamāne bhikkhunā dvādapi pattapūrā paggāhetabbe, tato ca uttaraṃ paggāheyya, pācittiyaṃ. Dvādapi pattapūrā paggāhetvā tato nirattā bhikkhū saddhiṃ sambhajjitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu pattave vārito Tatra kataṇīyaṃ bhojanīyaṃ khadeyya bhuñjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāvaṃ pavāretaṃ anantaretayaṃ kataṇīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, atha bhikkhu khadeyya bhuñjeyya cetiyaṃ, asaṃtena bhikkhu bhuttasmiṃ vā cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle kataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ kataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā cetiyaṃ, yānīdha pana tīṇi pāṇitaṃ bhojanasahitaṃ sappāṇaṃ vā netaṃ majjhaṃ asaṃkaraṃ. Tatthi yo pana bhikkhu evarūpāni pāṇitā bhojanā kālena attano ādāyāmāya upetaṃ bhuñjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu attano mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya yattha udakadantapaṇo cetiyaṃ, bhojanopako ca tattha. Yo pana bhikkhu acīlakassa vā parappajakassa vā parappajakañño vā sahatthā kataṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Yahāva sakkemaṃ venakamaṃ vā pāṇeyya pavissasamante, tassaṃ addyepitvā vā addyepitvā vā uyujeyya, gacchāvusōnamedeyya, saddhehi ṭhātavye, na sacceva phassohaṃ, ekakasmā gatavye, na sacceva phassohaṃ, eteva paccayā karatvā anāyāya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kāle anubhāgāya nisajjaṃ kappeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettakaṃ saddhaṃ araho aparājjane āsane nisajjaṃ kappeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettakaṃ saddhaṃ ekaṃ appeyya araho nisajjaṃ kappeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimundatassa bhattaṃ samānaṃ santaṃ bhikkhūnaṃ pacchā paripātaṃ vā pacchābhūtaṃ vā kaloseyya rattaṃ appaceyya aññatasmayā cetiyaṃ, tattha samayo cīvaradanasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Akālenana bhikkhunā cātumāsapaccayā pavāraṇā aññatra punappavāraṇāya aññatra pavāraṇāya, tato cīvarasaddhāya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatasena dasenā āgaccheyya aññatra tattha upapajjeyya cetiyaṃ. Seyyo ca tassa bhikkhunā koci vā paccayā senaṃ gamanāya viratī rattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato cīvaraṃ vaseyya cetiyaṃ. Viratirattañca bhikkhu senāya vasamāno uyujjakaṃ vā balaggaṃ vā asenaṃ abhayaṃ vā anigatasenaṃ vā gaccheyya cetiyaṃ. Acīlakapako pañcamo surāmerayapāne cetiyaṃ, aṅgulapatantake cetiyaṃ, udake hasatame cetiyaṃ, anantariye cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pasāpeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu akāleno vaseyyo anabhiggaho tasmā daheyya vā tasmā dahāpeyya vā aññatra tattha upapajjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu ariyanatthamijjhaṃ naheyya aññatasmayā cetiyaṃ, tattha samayo tattha samayo tiyāthamijjho seso gimhānanivāsanassa paṭhamamijjho acete tatiyamijjho disamayo pariḷāhasamayo kalyāṇasamayo kammasamayo adinnādānasamayo vitthāvaṭṭhasamayo, ayaṃ tattha samayo. Neva pana bhikkhunā cīvaralaḷeppena tiṇṇannamupānakaraṇānaṃ aññatra upānakaraṇaṃ ādiytabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭhinaṃ vā kāḷasamaṃ vā, natthi ce bhikkhu tiṇṇannaṃ upānakaraṇānaṃ aññatra upānakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā saggammānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sammacīvaraṃ vā kappetva apaccaterakaṃ paribhuñjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisāyidānaṃ vā sacchikaraṇaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhapeyyantamassā hatthā bhikkhū cetiyaṃ, surāpānopako ca tattha. Yo pana bhikkhu sañcicca jīvitā avoropeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sampāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ yathādhammaṃ nihatādhikāraṃ punakammāya āpareyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cīnaṃ todhalaṃ appattaṃ paricchādeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ uṇuvisate vassaṃ kappālaṃ upasampādeyya saccabakulo anupasampanno, atha ce bhikkhu girāhi antassamaṃ vā cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ theyyasaddhehi dasantassa vaḍḍheyya ekadinamekaṃ paripaccayantaṃ sakkhimantarāpeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettakaṃ saddhaṃ vaḍḍheyya ekadinamekaṃ paripaccayantaṃ sakkhimantarāpeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā yeme antarāyikā tameva te bhagavatā te paṭisevathā, nīlaṃ antarāyā. Eso bhikkhu bhikkhuhi evamassa vācanaṃ āyasmā evaṃ avācāmi bhagavantaṃ. Abhiyujjhagā na hi satthu bhagavatā abhikkaṇaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekaparāye āvuso antarāyikā tameva te bhagavatā alañca pana te paṭisevathā antarāyāya te. Evañceso bhikkhu bhikkhuhi evamavacanīyo, pakkaṇīyo. So bhikkhu bhikkhuhi yo vā tatiyā samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yo vā tatiyā samanubhāsiyamanūtaṃ paṭinissajjeyya, etaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya cetiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ tathāviyatena bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhaṃ apaṭisaddhena saddhaṃ ujjaṃ vuseyya vā sahavuseyyaṃ kappeyya cetiyaṃ. Samāno tesaṃ paccayo evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā yeme antarāyikā tameva te bhagavatā te paṭisevathā, nīlaṃ antarāyāya. Eso samāno tesaṃ bhikkhuhi evamassa vācanaṃ āvuso, samāno tesaṃ evaṃ avācāmi bhagavantaṃ. Abhiyujjhagā na hi satthu bhagavatā abhikkaṇaṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya: Anekaparāye āvuso samāno tesaṃ antarāyikā tameva te bhagavatā alañca pana te paṭisevathā antarāyāya te. Evañceso samāno tesaṃ bhikkhuhi evamavacanīyo, tatheva pakkaṇīyo. So samāno tesaṃ bhikkhuhi evamassa vācanaṃ ācikkhate: Te āvuso samāno tesaṃ, na ceva so bhikkhave sahatthā apadisitabbo, yampi ca aññe samāno tesaṃ labhante bhikkhuhi saddhaṃ viratirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi cīvarapariyavāṇisete. Yo pana bhikkhu cīnaṃ tathānāsetaṃ samāno tesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya sahavuseyyaṃ kappeyya cetiyaṃ, sappāṇakapako sattamo. Yo vanantikho bhikkhu hesā āṭaṅkaṃ bhuñjamāno evaṃ udāyānatā vihaṃ āvuso etassa sakkavādo sikkhissāmi, yevānaññaṃ bhikkhuṃ cātuṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti pācittiyaṃ. Sakkavādanena bhikkhu ve bhikkhunā ñātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribhuñjitabbāti. Ayaṃ tasmā ca yo vana bhikkhu pātimokkhe āyasmanto evaṃ udāyaṃ kappānamhi kappānakuttukkehi sakkapāṭe aṭṭhāhi yāvadevakopaccayo vaheseyya ulaṅgheyya saṃvattantīti sakkapāṭe abhivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu anuvattantaṃ pātimokkhe āyasmanto evaṃ udāyāti nivāhaṃ ayaṃ bhikkhu ratto sattakato sattāpariyāpanno anuvattantaṃ uddesaṃ ācikkhati. Tatthaññe bhikkhū aññe bhikkhū cetiyaṃ nisinno pubbe abhinimmito anantavattakataṃ pātimokkhe āyasmanto ekapaññabhūto bhuñjati, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti, ādiyā ca tathāpattānaṃ āpannā, tañca yathāthaṃ kāretabbo, atraññasmā āropitabbā, tassāti āvuso āropitassāti tullatthaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe āyasmanto sādhukaṃ ādikatvā manasikarosīti, etassa mohanake pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ akureyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgīyatissena anodiseyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu bhikkhusaṃ sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, etesa mahātappo aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ katvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu bhikkhūnaṃ panānicittānaṃ kalahacittānaṃ vividhippaṇānaṃ upasatthaṃ dadeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ so sameyya, etadeva paccayaṃ katvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu saṅghe vinijjhāya kathāya vattamāne chandaṃ adatvā adhiyāsanāya pakkāmeyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu sāmikena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpajjeyya, yathā so taṃ bhikkhuṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu cinnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikāvaggo aṭṭhamo. Yo vana bhikkhu rāññūgatiyassa muddhapisuttassa anakkhattareyo kaṇhakattharattanake pubbe aparisaṅkamitvā attakālaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra ajīraṃ ve ajīvasatthā ve āpaneyya ugghāpeyya pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve vana bhikkhunā ratanasammataṃ ve ajīraṃ ve ajīvasatthā ve uggahetvā ve uggahāpetvā na ggāhetabbaṃ, yassa bhavissati so harissati. Ayaṃ tatasmā ca yo vana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ apacchaokale kiyyamaṃ bhavisseyya, aññatā tathārūpā ācikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu addhamiyaṃ ve daddamiyaṃ ve avessanamiyaṃ ve sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Nevaṃ pana bhikkhunā maññaṃ ve bhedaṃ ve kariyamānena addhakālapattakā karitabbaṃ, sugutto kālena aññatra hetvā ananiyataṃ atikkāmeyya, tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu maññaṃ ve bhedaṃ ve tūlonatthaṃ kārāpeyya talīnakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇakaṃ karitabbantīti pamāṇatikasso ve vitattiyo sugutto vitattiyā tiriyaṃ tiriyañca dasaṃ avitattataṃ āmeyya, tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupadajjataṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇakaṃ karitabbā, tatretaṃ pamāṇatikasso ca tasso vitattiyo sugutto vitattiyā tiriyaṃ dve vitattiyā taṃ atikkāmeyya, tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇakaṃ karitabbā, tatretaṃ pamāṇatikasso ca vitattiyo sugutto vitattiyā tiriyaṃ aṭṭhattiyā taṃ atikkāmeyya, tato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo vana bhikkhu sugutacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya, atirekaṃ ve chedanaṃ pācittiyaṃ. Tatretaṃ sugutasugatacīvarappamāṇantikasso nava vitattiyo sugutā vitattiyā tiriyañca vitattiyo etaṃ sugutassa sugutacīvarappamāṇaṃ. Rattanavaggo navamo aṭṭhuttakko. Āyasmanto ve anuvatto pācittiyo dhammeyya. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha visuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha visuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha visuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ tiriyaṃ me pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā. Uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhunā antaragharaṃ pavatteyya, hatattaṃ oghatiṇṇaṃ bhojanena saha aṭṭhapaññakā hetvā hatthiyā ve bhuñjiyā ve paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā kareyya, āvuso tamaṃ apaccayaṃ asappaccayaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesamāyati. Yena bhikkhu paneva kulossa nimantetā bhuñjanti, tatra ce bhikkhu neva sassamaṇo rūpatiṭṭho hoti, etha suppaṃ tiṭṭha, etha uṭṭhānaṃ tiṭṭha, tiṭṭhāhi bhikkhussa bhikkhunī apasāditabbā, apasakkatabbe bhikkhuniyā ve bhikkhu bhuñjotīti. Ekassapi ce bhikkhuno na parivāseyyatha bhikkhunā apasāditaṃ apasakkatabbe Bhikkhu paneva kulossa nimantetā bhuñjanti, tatra ce bhikkhu neva sassamaṇo rūpatiṭṭho hoti, etha suppaṃ tiṭṭha, etha uṭṭhānaṃ tiṭṭha, tiṭṭhāhi bhikkhussa bhikkhunī apasāditabbā, apasakkatabbe bhikkhuniyā ve bhikkhu bhuñjotīti. Ekassapi ce bhikkhuno na parivāseyyatha bhikkhunā apasāditaṃ apasakkatabbe bhikkhuniyā ve bhikkhu bhuñjotīti, paridesetabbaṃ, tattha bhikkhu ācareyya, āvuso tamaṃ apaccayaṃ asappaccayaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesamāyati. Yena kho pana daṇḍanī sikkhāsamaddhāni karaṇīyā, yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhāsamaddhesu kulossa pubbe animantito akālino oghatiṇṇaṃ bhojanena saha aṭṭhapaññakā hetvā hatthiyā ve bhuñjiyā ve paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā kareyya, āvuso tamaṃ apaccayaṃ asappaccayaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesamāyati. Yena kho pana daṇḍanī āraññakāni senāsanāni sasikkhāsamaddhāni samādapeyya, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃviditāyaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajīraṃ saha aṭṭhapaññakā hetvā akālino hatthiyā ve bhuñjiyā paridesetabbaṃ, tena bhikkhunā kareyya, āvuso tamaṃ apaccayaṃ asappaccayaṃ paridesanīyaṃ, taṃ paridesamāyati. Tattha kho āyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattaparisādiyā parisādiyā, āyasmanto tasmā apaṇṇāhi, evametaṃ dhārayāmi. Bhadante santiyā natthidāni ime kho panāyasmanto pañcasatante sikkhāya dhammayo uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ niveseyyāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpeyyāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapariyojanattarakāre gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Sapariyojanattarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sassamuttāntarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sassamuttāntarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okātacakkhuantarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okātacakkhuantarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okātakāyantarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okātakāyantarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalabhū paṭhamo. Naoccikāyantarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoccikāyantarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasanto antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasanto antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapaccaḷāka antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyapaccaḷāka antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabahupaccaḷāka antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabahupaccaḷāka antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Occikāyabhū dutiyā. Nasesapaccaḷāka antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasesapaccaḷāka antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Occikāyabhū dutiyā. Nakkhamakkhata antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhamakkhata antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkanthita antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkanthita antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhattikāya antarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nappalāṭikāya antarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chhabbisattesarūpā sakkaccaṃ paṇṇapattaṃ parigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññaṃ paṇṇapattaṃ parigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ paṇṇapattaṃ parigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samattantikaṃ paṇṇapattaṃ parigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Khambhakavaggo tatiyā. Sakkaccaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sappātīnaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ paṇṇapattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tathāparaṃ mattatvā paṇṇapattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ ve cuncenaṃ ve āṭāne paricchādissāmi bhayyo gamyataṃ āpateyyatīti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ ve āṭānaṃ ve akālino āṭāno ādāyameyyo bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Niyaucchēdasaññe parisāpattaṃ ālokissāmīti sikkhā karaṇīyā. Netammahantakappalaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccavyaggo catuttha. Anāhaṭe kappale mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nibhuñjamano sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhepissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasakappalena mukhe chārissāmīti sikkhā karaṇīyā. Namaṇḍuke pakkaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakappalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Navakaṇṇakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nahatthanathūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasatappakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Najivhanachārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nacapucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kappalavyaggo pañcamo. Nasūrasūrakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nahatthanalayhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napattanalayyakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naāṭānalayhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasāmisena hatthañāpanayadālakaṃ parigahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasasacchakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chandissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatthaṃ sambhojanappaṭisaṃyuttā najātapaṇṇassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Naṭṭhānapaṇṇassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasatapaṇṇassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Naāvudhapaṇṇassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sūrasūravyaggo chattha. Napādukarālassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nopāhānarālassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nayonagatassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasayonagassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nappalāṭikāya nisantassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Niveditaṃsesassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nokkanthitaṃsesassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Najāmāya nisīditvā āsane nisantassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nanīce āsane nisīditvā ucce āsane nisantassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Niṭṭhitanisantassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Napacchātakkaccattapariyatto kaccattassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Noppaṭīnakaccattappaṭīna kaccattassa akālinossa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Niṭṭhitā akālino cāraṃ vā passaṃ vā pākāressāmīti sikkhā karaṇīyā. Naharite akālino cāraṃ vā passaṃ vā pākāraṃ pākāressāmīti sikkhā karaṇīyā. Naudake akālino cāraṃ vā passaṃ vā pākāraṃ pākāressāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayāvakāṇakā anaṭṭhitā. Pādukavyaggo sattamo. Tattha kho āyasmanto pañcasatante sikkhāya dhammāya tatthāyasmanto pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā apaṇṇāhi, evametaṃ dhārayāmi. Sikkhāya anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasmiṃ dhammāya uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samādāya upasamāya sumukhāvinayo ṭhitabbo, sate vinayo ṭhitabbo, mūḷho vinayo ṭhitabbo, apariññāya kāretabbyaṃ. Yebhuyyā sikkhā tassa pāpāya sikkhā, tena vatthārakkhati. Tattha kho āyasmanto satta adhikaraṇasmiṃ dhammāya tatthāyasmante Bojjhaṅgame kaccayataparisotthiya. Dutiyampi bojjhaṅgame kaccayataparisotthiya. Tatiyampi bojjhaṅgame kaccayataparisotthiya parisotthiyāyasmanto. Tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Adhikāraṇasamathā dhammā naṭṭhā atthaddhaṃ āyasmanto nidanaṃ atthaddhā cattāro pārājikā dhammā atthaddhā terasa saṅghādisesā dhammā atthaddhā dve aniyatā dhammā atthaddhā tiṃsa nissaggiyapācittiyā dhammā atthaddhā dvenavuti-pācittiyā dhammā atthaddhā cattāro paridesanīyā dhammā atthaddhā pañca sattadesakiyyā dhammā atthaddhā satta adhikāraṇasamathā dhammā. Ahetukā dasapākāraṃ suttāgataṃ suttāpariyāpannaṃ anvaḍḍhamesāṃ ādesāṃ āgacchati. Tattha sammodamānehi avibhajane sekhitabbontaṃ vatthārodesā naṭṭhitā. Bhikkhū pāṭimokkhaṃ naṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.